Ne demeye getirdin bizi buraya kadar? Ne yapacağız burada? Estağfirullah. Estağfirullah kardeş. Düş mü görürüm ben kardeş? Tövbe yarabbim. Kardeş, şimdi Ertuğrul Bey'ime atla gelirken mi görürsün kardeş? Abi! Kardeş ne gelmesin? Ne gelmesin kardeş? Uçar! Uçar kardeş! Abi! Benim! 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 Benim sen misin benim? Benim de beyim Ertuğrul Bey'in izinde. Samsun. Samsun. Oğlum. Kardeşim. Benim yiğit Alper'im. Turgut'um.